Paikallinen linja-auto ei kulkenut Aunuksen piirin Viteleen ja Alavuoisen kyläkunnan taajamiin jo monta vuotta. Kylien asukkaat valittavat, että he ovat suljettu kotonaan muun maailman ulkopuolelle, koska päästä Aunukseen toisella tavalla on erittäin vaikeaa. Kuvausryhmämme kävi Aunuksen piirissä selvittämässä asiaa ja perehtymässä ihmisten ongelmiin. Myö olemmo Aunuksen piiris Aleksalan hierus. Tämä on paikallinen avtobussan azetuskohtu. Meijän kuvausjoukko seižou täh jo puolen čuassun, ni yhty avtobusua ei ole. Eigo se tule, sanotah paikalližet eläjät. Alallistu avtobussua tiä ei ole jo läs 10 vuottu. Tämä problemu koskou vähälle joga eläjiä. Rahvahal pidäy joga päiviä ajella koi Alavuožeh, mugoi Aunuksen linnah bankkoih, laukkoih da poliklinikkoih. Meile ei ole avtobussua, ei ole miul puuttuu nigo bolniččah, nigo sadikkah, nikunne emmä voi puuttuu, потому что on Ilinskoissah 7 kilometriä, linnassah 10 kilometriä, ei ole mi vajua. Ennen oli enembi pitky reissu avtobussua. Ja nygöi on vai huondeksel siepä avtobussu. Ehtää 6.30 Alavuožehpäi. Meile on rahvahal jongo kai vanhembua pualdu. Taksi on ylen kalliš, 10 kilometriä, 340 rublei. Sinne tänne ajua, se pidäy meile počti 700 rublua. Meile pidäy objazatel'no avtobussu. Da emmohä myö ništo vie ikkunan piele surmua vuottamah. Viehä meile himoitah kunnegi mennä. Avtobussat ajetah Alavuožen hieroloin kauti Sortavalas Petroskoile da Pitkäsrannas Piiterih. Ganet käyväh vaigo ehtel, eigo ni vousi azetuta Aleksalas. Я попадаю с ребёнком в садик. Minä ajelen lapsenki detsaduh Rõpuškalah. Meil ei ole avtobussua, pidäy taksil ajella. Huondeksel toiče susiedat otetah keräle, konzu iče vietäh lapsii školah. Ga konzu heijän tyttö on lomal, minul pidäy kodih jiejä oman lapsenki. Enhä minä voi joga päiviä läs 1000 rublua maksua, gu talou lastu detsaduh. Paikallinen eläj Ljubov Usinovitš kirjutti kirjutuksen socualuverkkoh, konzu hänen sizar tuasta ei suannuh puuttua vračal luo viidellespäi. Hä enzimäženu sanelegi meile täs probleemas. Minul ylen paksuh pidäy kolme kerdaa nedalis pidäy ajella Aunukseh bolniččah. Minä en voi piästä nimil. Se on kaikis meijän hierulois se problema. Minä kirjutan Kontaktih, štobi kuultas meidy, hot kus tahto, herrat, libo Parfёnčikov, libo кто-нибудь, kuulkaa, ради Христа. Ei ole jongoi, emmo voi tirppaa, emmo. Tämänmoine hädä on toižesgi rinnal olijois hierulois. Alavuožen eläjät kerävytteh yhteh sanelemah meijän kuvausjoukolle omas gorjas. Heijän sanoin mugah puaksuh avtobusat ei azetuta, sendäh gu ollah jo tävvet. Heil pidäy ajella sinnepäi menijöil mašinoil. Внучки через день ездят в танцевальные. Хорошо, сын, когда свободен, может на машине, а так или на попутке отправляет, что очень опасно. Вот потом на попутках люди как-то, получается, выезжают. То есть, получается, голосовать? Голосовать, да, но тоже, да, ведь, знаете, мы ещё взрослые как-то, ладно, когда детям, то страшновато. Всё время надо стоять, возьмут, не возьмут. Это такая проблема. Minä kerran tahtoin linnah lähtii, da luadii oman kaglah vyvesku. Ильинский. Потому что kätty nostat, nostat, ga kuibo kembo ottau. Mulloi Aunuksen piirin haldivo pidi kilvan paikalližeh viendyyhtymykseh niškoi, gu suaš vallita, ken rubieu vedämäh rahvastu viidellespäi Aunuksen linnah. Ga niken ei yhtynyh täh kilbah. Очень много такси. On ylen äijy taksii, ket vietäh rahvastu omil pienil mašinoil. Rahvas ajetah nenil mašinoil, da avtobusu ajau tyhjänny. Libo rahvastu on vähä, da tämä reissu ei maksa iččiä. Pidäy, gu joga reissul oliš läs 20 hengie viidelles Aunuksen linnah. Rahvas ollah huoleh, sendäh gu piiris ollah vaigo yksittäižet ajajat, eigo heidy niken tarkista. Paikalližet eläjät kirjutetteh petitsian piirin haldivoh, gu viidellen čupul luajettaš avtobusureissut. Nygöi on jo kerätty läs 400 allekirjutustu. Мы субсидируем из администрации района. Aunuksen piirin haldivo kannattau reissuu Kuujärveh. Sinne ei ajella eigo linnoin väližet, eigo nimittoižet avtobussat. Myö piemmö kilvan vie kerran, minä käsken pidiä tämän kilvan talvikuus libo pakkaskuus. Rahvas kyzytäh kolme reissuu päiväs. Heijän sanoin mugah, gu avtobussu ruvennou käymäh, matkuniekuo rodiu. Hierulažet ei ruveta ajelmäh yksittäižiin ajajienke. Rahvas toivotah, gu tulieh kilbah pyrgivyy viendy yhtymysty da alalline avtobusu uvvissah rubiu käymäh heile. Anuksen kanzaližen piirin piämies Vadim Murõi uskaldi vie kerran paišta viendy yhtymyksienke da pidiä silmäl tädä problēmua. Mien kanzaliskieline toimitusge rubiu kaččomah, kui ruodu eistyy. Anna Tiškina, Tatjana Kamenskaja, Igor Istratjev, Dmitrij Hambir, Viestit Karjal, Anuksen piiri.